رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئت بنا الأرواح إيمانا. Миладул Мустафа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дарс чу ду. Элча дуьнен чу валар. Ва нашъатуху, и волавалар. Миладул Мустафа, Элча, Ӏалайхиссалам, дуьнен чу валар де, яъни дуьнен чу валар день рождения ду. Явмил иснайни, оршот дийнахь дара иза, яъни понедельник. Лилайлатайни халата мин рабиӀил аввал, оцу рабиӀул аввал беттах ши де дӀадаьлча. Ши буьйса дӀаяьлча, кхоалгӀачу дийнахь. Ва къийла, аьлла, самания, бархӀ. Яъни ворхӀ де дӀадаьлча, бархӀолгӀачу дийнахь рабиӀул аввал дара иза. Ва къийла, аьлла, Ӏашра, 10 аьлла цхьаболчара. Кху акъвалаш даьхкина, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, билггал муьлхачу дийнахь вийна, ихтилаф ю церан. Цхьаболчара ши де даьлча, кхоалгӀачу дийнахь аьлла, вукхара бархӀолгӀачу дийнахь аьлла, вукхара 10-гӀачу дийнахь аьлла, цхьаболчара, ва къийла синтай Ӏашрата, 12-гӀачу, рабиӀул аввал 12-гӀачу буьйсина, аьлла, ва Ӏалайхил аксару, цу тӀехь дукхахберш бу, яъни дукхахболу жумхӀурш 12-гӀа аьлла, 10 аьлларш бу, бархӀ аьлларш бу, кхоалгӀачу дийнахь аьлларш бу. ТӀаккха и оршот дийнахь, кхечу жайнашкахь, оршот дийнахь валар ма сецна ду, Сахьихь Муслим чохь Элчано, Ӏалайхиссалам, ша вина де оршот дийнахь дара. Оршот дийнахь вина ву ша, цу дийнахь марха кхобуш ву ша. Иза Пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьа вуш, цуьнан суннат дезачо, оршот дийнахь кхаба деза кхин марха, цо санна, цо ма кхаьбна ша винчу дийнахь. Яъни, цо вина де боху цигахь лууш дерг оршот де боху ду, понедельник. Иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оршот дийнахь дуьнен тӀе валар, иза сецна ду, хӀунда аьлча цо шен хьадисехь аьлла ду. Де билгалдар, иза хьадисехь билгалдина, 12-гӀа ду, я 10-гӀа ду, я шолгӀа ду, я 18-гӀа ду, и де тахьдид дина яц. Делахь, тӀаккха Рахьикъул Махтум олуш ду цхьа жайна, Мубаракфуричо, рахьимахуллахӀ, цо яздина жайна, чӀогӀа мехала дика жайна ду иза. Доккха, чӀогӀа кхетам боккха болуш, чулацам болуш, дика яздина сираташха ду иза, Рахьикъул Махтум. ХӀара ца долийнехь, и долор ду аьлла вара, яъни иза дукха доккха долу дера, мулаххаз жима долуш, тӀаьхьа цо цхьа Ӏибараташ ялийна дера, хӀара долийра. Оцу Мубаракфуричо Рахьикъул Махтум чохь элча вара, Ӏалайхиссалам, иштта РабиӀул Аввал бетти, тӀаккха оцу аввал бетта 12-гӀачу хилла, 10-гӀачу хилла аьлла далийна цо, 10-гӀачу дийнахь РабиӀул Аввал аьлла, цо толийна шен делла. Дукхахберш вай ма-аллара 12-гӀачу аьлча тӀехь бу. 40-гӀа шо дара иза Хасрой, яъни Персехь волу Ануширван олуш волу паччахь правлени, цуьнан хьукумат яьлла 40 шо даьллачул тӀаьхьа дара иза, 20-гӀа я 22-гӀачу апрелехь вай дагардеш долу григорианский календарьца 571 год, да, 20-е или 22-е апреля ду аьлла. Иштта хьахийна шен жайни чохь, тӀаккха Мубаракфуричо, Рахьикъул Махтум чохь. ТӀаккха и билгалдар Мухьаммад Сулайманул Мансур Фуричо, тӀаккха 30-й годашкахь хилла Ӏелам стаг ву иза, Индира. Цо, воккха Ӏелам стаг, къади хилла ву иза. Цо иштта дуьненан Ӏилманаш чӀогӀа девзаш, и календарш, и денош, сахьташ, миноташ, секундаш, оцу тӀехь къахьегна болх бина стаг ву иза, Мансур Фури. Оцу Мансур Фуричо и Пайхамар, Ӏалайхиссалам, вина де шен денош санна дагарбелларца, цо тахьдид дина цунна, тӀаккха 20-й я 22-й оцу шиннах аьлла цо, 10-гӀа де я 12-гӀа аьлла. РабиӀул-Аввал 12-гӀа я 10-гӀа хуьлу, 20-й я 22-й хилча. Иштта шина ден тӀехь кхерстина цуьнан ойла. Иштта Сулайманул Мансур Фуричо иштта билгалдина аьлла Рахьикъул Махтуми чохь, Рахьикъул Махтум чохь, Мубаракфуричо хьадалийна иза. Ва залик иза Ӏамал фил шарахь дара, Ӏамул фил ала, Ӏамал фил аьлча, фи лерчу цигахь. Ва залик иза фи Ӏамил фи, фи Ӏам, фи лерина хилча цигахь Ӏамал фил ала мегар ду. Ва залика Ӏамал фил, фил шарахь вай хьастагӀа дийцина долу хьадисатул фил яра, слон дохьуш бара. Оцу шарахь дара иза. И хьадисатул фил хиллачул тӀаьхьа 50 де даьлча ма аьлла иза. Оцу шар чохь дара иза. ظهرت تباشير الصباح, кхаьънаш даьхкира цигахь, وولد المصطفى صلى الله عليه وسلم, пайхамар дуьнен чу велира. وكانت ولادته, цуьнан ворхӀ хилира, في دار أبي طالب, хӀусамехь, في شعب بني هاشم, яъни Бану ХӀашим меттехь. وهي التي, и ю и меттиг, سميت بعد ذلك, цул тӀаьхьа цӀе йоккхуш хилла оцу شعب بني هاشم, بدار محمد بن يوسف, Мухьаммад ибн Юсуф хӀусам олий. أخي الحجاج بن يوسف, Хьаджжадж ибн Юсуф Сакъафичун ваша ву иза. Цуьнан цӀарах дара и хӀусам цул тӀаьхьа. وهي الآن, хӀокху сахьте и цӀа, مكتبة عامة, юкъара жайнийн цӀа ду иза цигахь хӀинца. Яъни общественная библиотека ю цигахь. ХӀокху тахана заманахь цо вахча Макка, и пайхамар вина долуш долу цӀа дуй. ШиӀб Бани ХӀашима тахана мактаба Ӏамма ю цигахь. Общая библиотека. وكانت حاضنة, وكانت хиллера, حاضنته أم أيمن. Умму Айманс лелош, Ӏалашвеш хиллера элча, Ӏалайхиссалам. Барака ю иза, цуьнан цӀе ю иза. الحبشية йолуш. أمة أبيه, цуьнан ден гӀарбаш яра иза. Яъни Ӏабдулла веллачу хенахь, Шема дӀавахана веллачу хенахь, цунна дукха даьхни ца дисина, ма цхьа ши эмкал, цхьа кӀезиг уьстагӀий, цхьа лай йисина цуьнан, цуьнан долахь хилла лай ю иза, гӀарбаш, Умму Айман олуш. Цо Ӏалашвеш, лелош хилла элча, Ӏалайхиссалам. وأول من أرضعته, элча, Ӏалайхиссалам, вакхийнарг дуьххьара Сувайба ю, цуьнан цӀе ю, Сувайба бохуш зуда ю. أمة عمه, цуьнан девешин гӀарбаш хилла, лай хилла иза. Аби ЛахӀаб, оцу Абу ЛахӀаб лай хилла иза, Сувайба. عن أم حبيبة رضي الله عنها, Умму Хьабибас дийцина, Умму Хьабиба мила ю? Сийла дуьххьара йийцира кхуьй. Пайхамаран хӀусамнаношха цхьаъ яра Умму Хьабиба, Уммахатул муъмининашха йолуш. ХӀан дагадогӀу? Умму Хьабиба. Вай бусулбачу нехан нана ю иза, вай элира кхетахь уьш буьйцучу хенахь, уьш хӀора а дагахь Ӏамо езаш ю, муражаӀа е еза, уьш дицдан а ца деза, церан куньяташ, церан цӀераш а. Мила яра Умму Хьабиба? Дицдина вайна. Цхьа певица ялахь дагайогӀу яра вайна. Умму Хьабиба Рамла бинт Аби Суфьян ю иза, радияллаху анхьа. Оцу Умму Хьабибатах дийцина хьадис ду хӀара, قالت, цо элира: قلت يا رسول الله, хӀай Делан элча, элира ша, أنكح أختي بنت أبي سفيان, оцу Абу Суфьян йоӀ ялае хьайна аьлла. Шен йиша боху цо. فقال, элчано элира: أوتحبين ذلك؟ Хьуна лаьа, яъни, яла лаьа хьуна? نعم. لست لك بمخيلة. Тамашийна хӀума дац иза, аьлча санна ду хӀара. وأحب من شاركني في خير أختي. Яъни, шеца накъосталла дан ахь тӀеяллош хилча, яллал яллош хилча, шен йиша ахь ялийча, дикан де ахь, яъни, шена гӀо дан, муьлххачу хӀуманна шен йиша атта хир яра шена боху санна. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара элира: إن ذلك لا يحل لي. Шена мегаш дац иза. Яъни, бусулбачу нахана мегаш дац, шен йиша цхьаьна гулдер. Иза хӀокху хьадисца, тӀаккха хаало вайна, шен йиша цхьаьна гулъян ца магар. Цхьа зуда цхьаьнгахь йолуш, юха шолгӀа цуьнан йиша, ши зуда яла, йиъ зуда яла йиш йолуш вуй бусулба стаг. ШариӀатехь цхьана метта зарас йиъ зуда хила йиш ю цуьнан. Но шен йиша цхьаьна гулъян йиш яц. Я йиша ден йиша яц, я йиша ненан йиша яц. Иза хӀокху хьадисера хьаэцча, إن ذلك لا يحل لي. И суна мегар йолуш яц. Яъни, кхуьнан йиша йолу де, шиъ цхьаьна гулъян ца магар ду цигахь. Элчан, Ӏалайхиссалам, хӀусамнана Умму Хьабибас ма ву, шен йиша ялае хьайна аьлча, хӀан-хӀа, шена мегар яц иза. Вукхо шен накъосталла дарехь кхин гӀоле яра шена и аьлла, хӀан-хӀа, шена мегар яц. قلت, ша элира тӀаккха Умму Хьабибас: فإنا نحدث أنك تريد أن تنكح بنت أبي سلمة. Оцу Абу Салмат йоӀ яло гӀерташ ву хьо бохуш дуьйцуш ма ду шаьш. Яъни, яло гӀерташ ма вац хьо. قال, элчано, Ӏалайхиссалам, элира: بنت أبي سلمة, Абу Салма йоӀ ю. Яъни, и ялор ю бохуш дуьйцуш ду ша. ХӀокхахь хӀинца цара дуьйцуш ма ду боху, зударша кар-кара оьцуш хабарш доцург дукха ма дуьйцу. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цецвалар ду кхузахь, بنت أبي سلمة, яъни цо и хьахийна ца хилар го цигахь. Цо аьлла дац иза, Иза шаьш цхьа дийца даьккхина цара. Хеза-хезачу тӀера. Абу Салама йоӀ Ӏий? قلت: نعم, на, элира ша Умму Хьабибас. فقال, элчано элира, Ӏалайхиссалам: لو أنها, и хиллехьара, لم تكن ربيبتي في حجري ما حلت لي. Ша кхобуш кхиош шен хӀусамехь и ца хиллехьара а, яъни, элчан, Ӏалайхиссалам, хӀусамнана ма ю, Умму Салма юй. Абу Салма, оцу Умму Салма майра хилла ву, вуй? Цуьнан къиссат догӀу хьалха, Умму Салма юьйцуш дийцира, вай дӀа муха кхелхира, дӀакхелхинчул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ваха а вахана цуьнга, загӀало а даьхьна, хьо шега йогӀий аьлча, ша гӀайрат чӀогӀа йолуш ю, бераш дукха а ду шен, тӀаккха шега, ша хьуна вон хилахь, я шен цхьа хӀума, я гӀайрат сов яьлла шен, хӀу олу, эмгаралла сов даьлла ша, я эмгарш цхьа хӀума нис ца лахь шен, тӀаккха ша Далла хьалха хатӀе хир ю, ша Делах кхоьру ша, майгахьара, къена а ю ша, аса зударш долу хьашт долуш яц ша аьлчи, яъни бохург ду, и зударий самукъа долуш вара, и хан дӀаяьлла ю ша, яъни йоккха хилла ша бохург ду. Элчано, Ӏалайхиссалам, хӀун элира цуьнга? Хьан гӀайрат дӀаяккхар ас АллахӀе доьхур ду хьуна. Дала дӀайоккхур ю хьан сийсаза гӀайрат, эмгаралла. Шерашкахь ахь хьо йоккха ю бахарх, хьоьга кхаьчнарг шега а кхаьчна хьуна, яъни ша вац хьуна жима, воккха стаг, воккха ма валли, элча, Ӏалайхиссалам. Воккха стаг волуш ву иза. Воккха-м ша ма вай, хьо санна, яъни, элчан, Ӏалайхиссалам, хенан герга хилар гойту, цо йоккха зуда иза а хилла, элча, Ӏалайхиссалам, баӀдал Ухьуд хилла ма ду иза. Иза элча, Ӏалайхиссалам, дика воккха ву цигахь, 60 шо кӀел воьдуш. Иза цуьнан хене йогӀу, йоккха зуда ю иза. Элчано, Ӏалайхиссалам, вай догӀу цуьнан хьикматехь, зударий хилар хьикматехь дийцира. Цуьнан зударш чӀогӀа хаза ю бохуш гӀараяьлларг, цхьа Ӏайшат а, Сафия а йоцу. Буьйсанаш берриге хаза бу аьлла дийцина бац уьш, тарих баккхий зударий хилла уьш. Царах къинхетам бархьама элчано, Ӏалайхиссалам, балийна бу уьш аьлла. Умму Хьабиба ялийра дийцар муха дийцира вай? Цуьнан хӀусамда Ӏубайд, и эцна Хьабаше хьижрат дина дӀаваханчун, насрани а ваьлла, муртад а ваьлла, дин чуьра ара а ваьлла, цигахь хӀаллакьхилира кхин. ТӀаккха ша йиснера Умму Хьабиба. ЦӀе яха йиш йолуш ма яцара, хӀунда аьлча цуьнан да Абу Суфьян уггар чӀогӀа бусалба динах сийна цӀе хьалуьллуш вара хӀетахь, радияллаху Ӏанху, цул тӀаьхьа иман диллина цо. Иман диллале хьалха долу хенаш ма яра, хьижрат Хьабаше динчу хенахь, Умму Хьабиба цигахь, элча, Ӏалайхиссалам, Медина хьавеанчу хенахь, цхьаберш Мединат хьабахка йиш йоцуш ма биснера цигахь. Царах цхьаъ яра Умму Хьабиба, майра, насрани а ваьлла, ша йисинера иза. Да, вежарий, берриш а элчанца, Ӏалайхиссалам, дуьхьал тӀом бечарах бара. ХӀара бусалба иман диллина йоӀ яра Умму Хьабиба. Элчано, Ӏалайхиссалам, тӀе хабар дахьийтина шега йола аьлла, Наджашис мел делира цунна, динараш луш, дашо кедахь ваӀда вехкина. Элчано, Ӏалайхиссалам, балийна хӀусамненаш, зударшна уггар дукха рицкъ делла, ялийна мегар яра иза, Наджашис шегара махьру луш, элчан дола а яьккхина, Мединат хьаяийтира. Оцу Умму Хьабибаца дуьйцуш долу хьадис ду хӀара. А вай шолгӀаниг, Абу Салма йоӀ ялош ву бохуш дуьйцуш ма ду шаьш аьлчи, и Умму Салма яра кхо ялийна элчан, Ӏалайхиссалам. Воккхаллехь йоккха хиларца хьо йоккха ю, ша ву хьуна иштта воккха. ГӀайрат ша Деле хьан дӀаяккха эр доӀа дийр ду хьуна, хьан бераш шен бераш ду хьуна, ма элира элчан, Ӏалайхиссалам. Хьан йоӀарий, хьан кӀентий шен дукха бу боьраш, ма элира цо. И хьан дукха долу бераш шен хир ду хьуна, элира элчан, Ӏалайхиссалам. Ша кафил хир ву церан, ша кхобур ду ша. Иза хӀокхахь цуьнан чу ялийна йолуш йолу оцу Умму Салма йоӀ ю хӀара, Абу Салма, Умму Салма церан. Элчано боху, Ӏалайхиссалам, и ца хиллехьара, шен хӀусамехь ша кхобуш йолчарах. Цо хӀун гойту, шен хӀусаме зудчунна царна чу еана йолу Рабиба яло ца магар гойту шарӀа. ХӀокхунах къаӀида хьаяьккхина Ӏеламнаха. Чохь зуда ялийна кхахь, ахь ялийна йолу зудчунна царна хьан чу еанарг, ахь чохь кхаьббарг иза хьуна хьарам хилар, яъни яло ца мегаш хилар. Иза хӀокхунах хьадаьккхина элчано, Ӏалайхиссалам. Цигахь Умму Салматца чу еана йолуш йолу Аби Салма йоӀ, элчано, Ӏалайхиссалам, хӀун боху? И шен Рабиба ца хиллехьара, إنها لابنة أخي من الرضاعة, соьца вакхийна волу сан вешин йоӀ ма юй. И боху, яъни, ша и шен чохь кхобуш йолу Умму Салма йоӀ и ца хилчи, яъни, хӀокхахь хӀинца, ахь тӀе, ахь ялийна йолу зудчун йоӀ юй, иза яло мегаш ду, и зуда хьоьгахь йоцчу хенахь, елча, дӀаяхча, яло мегаш ду, ахь чохь кхаьбна яцахь, шен цӀахь, шен йолчаьргахь йина. Амма Шен ненан санна нана маре йоьдуш, цуьнан царна чу еана стег чохь, цо кхаьбнехь, кхиийнехь, цхьа буьйса яьккхинехь, ши буьйса хьошалгӀа еанарг доцург, кхо тӀелаьцна, жима хан яьккхина елахь, хӀокху стагана и елча дӀаяхча цо ялар яц иза. Иштта хӀинца хӀокхахь Пайхамар, Ӏалайхиссалам, бохург хӀун ду? И шен Рабиба ца хиллехьара шеца, шеца вакхийна волуш волу, шеца вакхийна ваша вуй, молочный брат. Цуьнан йоӀ ма ю иза аьлла. أرضعتني وأبا سلمة ثويبة. Ша а Абу Салма Сувайбас вакхийна ма ву аьлла, Элчано, Ӏалайхиссалам. Изан Сувайбаса, оцу Абу ЛахӀаб лай яри, цо вакхош лелийна хилла Элча Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Абу Салма цо вакхош лелийна ву, Хьамза ибн Ӏабдул-МутӀалиб, иза а цо вакхош хилла. Уьш молочный вежарий хилла бу. Хьамза ву Элчан, Ӏалайхиссалам, деваша, Сувайбас вакхийна. Мухьаммад ву, Ӏалайхиссалам, Абу Салма вуй. ТӀаккха изан оцо юха кхин цхьа къаӀида гойту, хӀун ду иза? Хьайца вакхийна волуш волчу вешин йоӀ а хьайн вешин йоӀ санна хуьлуш хилар. Йишин йоӀ йишин йоӀ санна хуьлуш хилар. Яло ца магар, хьарам хилар гойту. Къуръан чохь долу «من الرضاعة» аьлчи, хьайца якхийначарнаш ца мега аьлчи, цу гонна дӀа а хӀинца цуьнан йоӀ ца магар, иштта ца магар, хьадисе хьаьжчи, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, и Абу Салма йоӀ, шен Рабиба ца хиллехь, шен чусмехь ша кхиийна ца хиллехьара, шеца вакхийна волчу вешин йоӀ а ма ю, оцуьнца ца мега шена яло. Иштта ца мега шена, вуьшта ца мега шена яло. Бакъ дац аша дуьйцург. «فلا تعرضن علي بناتكن ولا أخواتكن». Шен зударшка бохуш ду цо. Шайн бераш, шайн йоӀарий, шайн йижарий шега бала бе ма алалаш, аьлла Элчано. Бохург ду, шен хӀусамнаношка бохуш ду цо. Шайн, яъни, Элчанах доьзал Хадижатий бай хилла ма бац, цхьана Марияти цхьа йоӀ, аьлчи цхьа кӀант хилла ИбрахӀим. Важа болу, цо балийна болуш болу зударий, дукхахболчеран бераш ма хуьлу доьзалш, оцу Умму Салма хилла, хӀокху, мила вара, Умму Хьабиба хилла, Рамла. Церан доьзалш ма хилла. И шайн йоӀарий шега бала бе ма ала, яъни шена мегар бац боху маьӀна ду цуьнан, хьарам бу шен Рабибаш. Я шайн йижарий бала бе ма ала, яъни ши зуда цхьаьна гулъе ца магар, и ши гойту цо цигахь. قال عروة, боху Ӏурват ибн Зубайр. وثوبة, и Сауба бохуш йолу зуда юй, مولاة لأبي لهب, оцу Абу ЛахӀаба лай хилла ю иза. وكان أبو لهب вара, أعتقها, и хьалхийтина. Элча, Ӏалайхиссалам, дуьнен тӀе ваьлла аьлчи, Абу ЛахӀабс и шен лай Сувайба, أنت حرة, кхаъ баьккхина шен. Сувайбас кхаъ ма баьккхиний Абу ЛахӀабе. ХӀетахь и Элча, Ӏалайхиссалам, дуьнен тӀе волучу хенахь, хӀетахь Элчанца дов далаза, тавхьид доладалаза хан ю иза. Шен ваша дӀа а кхелхина, догахь, Мадинатехь вала а велла, дӀавоьллина ву шен ваша аьлча, Ӏабдуллах. ХӀара Абу ЛахӀаб хӀетахь дов долуш ма вацара цуьнца, винчу хенахь, жима волуш, и хьалакхиалц. Абу ЛахӀаб Элчанца дов маца делира: «قولوا لا إله إلا الله تفلحوا». Аша ала, Дела цхьаъ ву, декъала хир ду шу. «تبا لك في سائر اليوم». ДӀадоладелира цуьнан дов эццахь. ХӀетталца Элчанца, Ӏалайхиссалам, муӀамала дика йолуш хилла цуьнан деваша Абу ЛахӀаб. Оцу Абу ЛахӀабс шен вешин, велла волу вешин биъ бутт баьлча, цуьнан ваша веллачул тӀаьхьа, биъ бутт баьлча, дуьнен тӀе ма ваьлла, вешин кӀант вина аьлчи, хаза а хетта, Сувайбас шега кхаъ баьккхича, кӀант вина хьан вешин аьлчи, «أنت حرة», маьрша ю хьо аьлла, маьрша яьккхинера Сувайба. وكان أبو لهب أعتقها, и хьалхийтина вара иза. فأرضعت النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вакхийра цо, вакхош хилла иза. فلما مات أبو لهب, хӀинца кхин дийцар. Абу ЛахӀаб, яъни, веллачул тӀаьхьа, и Бадрул тӀаьхьа велла ву иза. Абу ЛахӀаб. Бадрангахь тӀом хиллачу хенахь. Цу хенахь велла ву Абу ЛахӀаб. И цуьнан гергарчарах цхьаболчарна гинера, بشر حيبة، أي بشر حال боху ду, чӀогӀа вочу хьолехь гинера боху ду, гӀенах гинера. Цхьаболчара Ӏаббасана гина аьлла, вукхара кхеран дийцина, делахь, асар шуьйра, цуьнан охӀлунах цхьанна веллачул тӀаьхьа Абу ЛахӀаб гинера гӀенах. ماذا لقيت؟ ХӀун хилира хьуна веллачул тӀаьхьа, хӀун хилла хьоьца аьлча? قال, цо элира Абу ЛахӀабс: لم ألق بعدكم رخاء, шул тӀаьхьа цхьа а Ӏазап дайдалар аьтто хилла бац йоккху эгӀар тӀехь, غير أني سقيت في هذه بعاتقتي ثويبة. Ша хьалхийтина йолуш йолу лай юй, и лай хьалхийтинчу денна, яъни шена и къурд, хин къурд байтар доцург. Оцу Ӏазапах дайдеш цхьа хӀума дац шена. Цо цхьаболчара шайн бидӀий долуш долу мавалидашкахь, цхьацца хӀумангахь хӀара далил даладо, иштта церан охӀлан ма гинера Абу ЛахӀаб гӀенах, цо и лай хьалхийтар бахьана долуш, пайхамар вина хазахетчи, и кхаа бахьана долуш цо лай хьалхийтарна Дала эхартахь дайдинера цунна, керста волуш а. ТӀаккха бусулба стагана муха хир ду винчу дийнахь хазахетча? Изан вай хаза а хета элчанчу дийнахь, Ӏалайхиссалам. Цуьнан суннатана тӀаьхьадаза а деза, цо ма кхаьббара марха кхаба а деза. Шена суннат лоьхучо цуьнан суннатех ду иза. Амма хӀара далил даладар: الرؤيا لا يعتبر دليلا في الشرع. ГӀенаш далил лоруш дац шарӀан. ШарӀан далил лоруш дац гӀин долу гӀан. Хаза гӀан далахь, хаза гӀан ду иза, дика хӀума далахь, дика хӀума ду иза. Но цхьана хӀуманна вай шарӀий хӀума юккъе дилчи, къевсинчу меттехь хӀара ду далил ала, шарӀангахь цунна соцуш дац далил гӀанца. Хаза хӀума хилчи, тӀехьоьхуш долу хӀума хилчи, хьехаман хилчи, хьадалор ду вай, дуьйцур ду вай, дика хӀума ду, хаза хӀума ду. Но цунна царна шарӀан далил лаца, гӀенаш царна далил лоцуш дац шарӀан. Насс хила езаш ю. العبادات توقيفية. Ӏибадатан насс хила езаш ю. МуӀамалаташкахь ибахьа. Яъни нассангахь ца мега аьлла деана мел доцу муӀамалаташкахь мегаш ду. Ӏибадат Дела реза ван гӀерташ деана долуш ду. Амма ша дерриг Къуръан чохь я аят, я элчано хьадисехь гайтина, я асхьабашкара цхьана асарца хилла. ХӀунда аьлча кхидолуш долу хӀума далил хӀотталуш дац. والله أعلم. ثم, цул тӀаьхьа, استرضع صلى الله عليه وسلم في بني سعد بن بكر. Оцу СаӀд бин Бакр бохуш волчеран. Цаьргахьа вакхо дӀавелира элча, Ӏалайхиссалам. وكان من عادة العرب, оцу Ӏарбойн Ӏадатех дара, أن يلتمسوا المراضع لمواليدهم. Шайн дуьнен тӀе девлла долуш долу бераш, уьш дакхо дӀалуш Ӏадат дара Ӏарбойн, في البوادي, оцу бадвехь, яъни эрна шахьарш чохь боцуш, отаршкахь, хьайла гӀамаршкахь Ӏаш болу четар Ӏарбой. Цаьрга и бераш дакхо дӀалуш Ӏадат дара церан, ليكون أنجب للولد, и къонах и кхуьуш долу шайн бер дика хилийта, могуш хилийта, цхьацца амал хӀуманна чӀогӀа хилийта, и цара иштта дӀалуш хиллера. وكانوا, уьш хиллера, يقولون, олуш: إن المربى في المدينة, гӀалин чохь кхиъна волуш волу стаг, يكون كليل الذهن فاطر العزيمة. Яъни, цуьнан общий ала гӀертарг, цхьа партал волуш, цхьа гӀийла волуш кхуьу Мадинат чохь ван вина кхиънарг, Мадинат боху, кхузахь боху, Ясриб яц вай, Мадина, элча, Ӏалайхиссалам, дӀавелла. Мадина боху, яъни шахьар чохь, Ӏарбоша олуш хилла, шахьарахь ван вина кхиънарг, иза низа, хӀинца цхьацца агӀонаш го, кху городехь ван вина кхиънарг, мелла цхьа кӀеда коча хуьлу, цхьа вай хуьлу, цхьа партал волуш, юьрташкахь дуьйцу аьлла ма волу, уьш чу лелхаш, тӀехь дуьйцуш, хьала дуьйцуш, жима чӀарх аьлла хуьлу. Оцу кепара Ӏарбой бара шахьарш чохь бинарш иштта гӀийла хуьлу, амма бавадехь кхиънарш, эрна арахь кхиънарш, яъни акхарош тӀехь уьш вовш леташ, цара дуккха онда хуьлу, чӀарх аьлла хуьлу, хьекъална семи хуьлу, маугли санначу лела ма лела арахь. Изанна церан Ӏадат дара Ӏарбойн, шайн доьзалш, бераш, яъни, бавади болчу нахе дӀалой, я четар Ӏарбошка кхиа бойтуш. فجاءت نسوة من بني سعد بن بكر. СаӀд бин Бакр бохуш волу церан тайпана зударий баьхкира, يطلبن أطفالا, бераш лохуш, يرضعنهم, уьш дакхо, فكان الرضيع المحمود, сийлахь хир долу дакхо бер хиллера царна, яъни элча ву иза, Ӏалайхиссалам, من نصيب حليمة السعدية, оцу Хьалимату СаӀди, Хьалима ю иза, оцу Хьалиматана цунна декъа воьжнера элча, Ӏалайхиссалам, сийлахь долу дакхо бер Мухьаммад ву иза, Ӏалайхиссалам. Киная цо цигахь далийнарг, الرضيع المحمود, сийлахь долу дакхо бер, яъни Мухьаммад ву иза, Ӏалайхиссалам. И дакъа Хьалимату СаӀдина доьжнера. Яъни Хьалима, цо элча, Ӏалайхиссалам, вакхавар, и кхиавар, зуккхахь доцца аьлла цо. Цо вай дийцина долу Рахьикъул Махтум чохь, Мубаракфури чохь хьадалдой, оцу Хьалимату СаӀдичо шаьш даханера, и даим шаьш дара, шахьарш чуьра нахе бераш дакхойца, вай ма-аллара, уьш дакхо хьовса, яъни цара ахча луш, дакхадойтуш, кхиадойтуш, цаьрга леладойтуш ма дуй мах луш. И лаха долхара шаьш, къедара шаьш, хала дохкуш дара шаьш. Виран тӀехьа, шен майрачун царна виран тӀехьа, шайн цхьа эмкал вирий дара шайн, шайн вир дӀа а йоьжна, эмкал а йоьжна, шен майрий шайн деара Макка. Цигахь хьаьвсинчу хенахь шайца баьхкина накъосташ, зударш массара а шайна-шайна бераш хьалахьийнера, ша цхьаъ йиснера кхин бер доцуш. Яъни хӀара вир тӀаьхьа дисина хилла, чӀогӀа гӀийла а долуш, чӀогӀа къе хьал дара шайгахь, шира тиша хьал дара. Яъни и вир дохуш хьабохучу хенахь зударш тӀаьхьа ца кхуьу хьо боху, о, тӀаьхьа а юьсу юкъана вир да ца луш оцу зӀамаршкахь, яъни хала мур бара цара. Иштта хьакхаьчча, ара хьакхаьчча, о, хьа ма кхаьчча сиха, вукхара хьалахьийнера. А чу кхаьчча, цхьа бер бай дацара, и бер Мухьаммад Ӏалайхиссалам бо бер дара иза. ТӀаккха ятим бо бер ду аьлча, вукхунна ца лиънера цкъа дуьххьара, кхин а бер ду дац хьажнера. Кхин цхьа а ца карийра цунна, яъни, бо бер. Яъни бо бер дӀадигча, дас ахча луш кхиош дерг а, да воцуш, нана йоцуш, нана хилла цунна хӀетахь, да воцуш долу бер, яъни цунах ахча хьалур ду, хьабийр бу цуьнан тергам, Ӏарбо хӀетахь чӀогӀа ма бара, яъни, дегнаш чӀогӀа долуш. ТӀаккха и кхиниг лехира шаьш, кхин ца карийра шена боху Хьалимат. Юха тӀаьхьарий ойла йина, и хьаэца деза вай кхин ца хилча, хӀун дийр ду аьлла ша, шен майрачуьнга элира, и бо бер хьаэца йолла ша. Хьанна хаьа, АллахӀ Дала вайна цхьа беркат дийр дуй цуьнгахь. Цу заманахь мушрикаш хилчий, вай хӀун элира? Кхойкхучу хенахь, болх тӀе буьллучу хенахь АллахӀе кхойкхуш, Далла тӀе болх буьллуш бара нах. Нузур дечу хенахь Ӏабдул-МутӀалибс Хубална хьалха жаӀан дӀа а хӀоьттина, я АллахӀ боху, АллахӀе доӀа ца дира цо? ХӀун деш вара иза? ХӀокху меттехь, езачу меттехь Хубална хьалха ша дичи, тавассул чӀогӀа хуьлу шен Деле, яъни хӀокхо кхуьнгахула дӀадоьду шен доӀа олий, жаӀаш хьалха дӀа а хӀуттий, АллахӀе доьхуш бара уьш. Уьш Далла герга хуьлуш ма бацара, хӀокхаьрций зӀе хӀуттуш бай. Уьш Делой бу ца бохуш шаьш алар ца. Иза ноккхахьа Хьалимас боху, АллахӀ Дала хьанна хаьа цхьа рицкъ дала мега и бо берах вай къинхетам бича аьлчи, цуьнан майрачо элира, бакъ ду, хьанна хаьа Дала цхьа дика болх бан мега вайн бо бере хьаьжча аьлла. Шаьш-м и хьаэцна, буьйса цигахь яккха ма еза, кхана новкъа бовла безаш бара шаьш. Оцу буьйсанна шаьш цигахь а долуш, и бер доьлхучуьра ца тасара шен боху Хьалимат. Оцу Рахьикъул Махтум тӀехь вай дийцина ду иза. Бер шен меца долуш, шена шура йоцуш, хӀунда аьлча шен яа ма яц. Я эмкал яра шайн, оцу эмкалоша луш, я шура яцара шайн цхьа тӀадам. И бер доьлхуш цо дижа дуьтуш дацара шаьш, чӀогӀа новкъахь кӀадбелла болуш, вир тӀехь инзар генара хьава, тахана зан кеман вогӀуш ма вац, машина вогӀуш вац. Вир тӀехь оцу гӀомашка хьавеъча, буьйса яьккхина дӀабаха безаш ву, кхин тӀе буьйсанна оцу беро дижа ца дуьтуш, наб тем байина дара шаьш. И Элча Ӏалайхиссалам шаьш-м хьаэцна шайга дӀавигчи, шура йолаелира шена, и кӀант вузийра ша, и вузийча Мухьаммад вузийра ша, вай и ший вуьзчи шура йогӀуш яра шена, яъни АллахӀ беркат дуй цуьнгахь. Вахана шен майра шура юй те, шаьш шина мала шура юй хьажа, эмкал оьзча, и шайн дала, яъни ведар дуьззина шура йохьуш ву элира иза. Цкъа а гина дац шайн оцу эмкало иштта шура елла. Уьш цецбаьхна цо. Юха Ӏуьйранна шаьш баккхалш тӀе а хӀоьттина, шайн къепал дӀа а йоьжна, шайн бадвий шаьш дӀадаха новкъа делчи, Хьалимат СаӀдичо ша дийцина дийцар ду. Шаьш новкъа делча, и вир дӀадихкина шайн, дӀадедда. ТӀаьхьа йолуш шаьш. ХӀокхеран хьайогӀуш йолу къепила, и зударий: «Вайхьаки, вайхьаки, ой, сабур, сабур, ахь хӀун леладо, ма эхь ду». Тхо дӀайоьдуш ю, тхо хӀокху дуьту ахь, мел хихкичи ву кхин вирш. Улле ца дитара цо дӀадихкина вир. Чехкадаьллера шен вир боху Хьалимат. Хьо массо а зударша хеттаре бевллера, ванах, хьо хьаеана вир дуй иза? Хьо хьайогӀуш шайна аьттехьа тӀаьхьа ца кхуьйсу, дукха тӀаьхьа ма йисара, хьо виран хӀун хилла хьан боху? Шена а ца хаьара, яъни цунна хилларг хӀун ду. АллахӀ Дала оцу элчан беркатан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и карахь волуш дӀахьуш долу вир, АллахӀ Дала оцу виран еллера и могушалла. ДӀаиккхина уьш тӀаьхьа ца кхуьуьйтуш, дӀалелхаш, дӀалелхаш. Ша дуьйхьа беалар говр санна. Чехкадаьлла вир, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, беркатан. Юха цул тӀаьхьа дӀакхаьчча цигахь, шаьш уьстагӀий дажа дора боху Хьалимат. Дийцар дех ду, жим-жим хьахор ду иза. УьстагӀий дажа дора шаьш, уьстагӀий цкъа а ца хиллачу кепара дарс дуьйладелла. Газарш уьстагӀий шура луш, эмкало шура, къена эмкал яра шайн, оцу эмкало шура луш. И вир чехкадаьлла шайн, но уьстагӀий лахка, кхин говрий га ца уьйш, вир тӀехь уьш къахка, яъни лахка, балха беш шайн. Оцу балхо царна цецбаьхна наха алара тӀаккха шайн Бану СаӀд цара уьстагӀий, оцу Хьалимате церан дажош долчу меттехь дажаде уьстагӀий, цернаш дуьзна ма догӀу олий. ХӀокхеран уьстагӀий долу цара дажочу, цара шайнаш лахара, цернаш оза дахара, шайнаш дарстина дахара. АллахӀ хьикмат дара цигахь, яъни элчан беркат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу Хьалимат СаӀдичо иштта цуьнга хьалха велла хилла Ӏабдул-МутӀалиб шен кӀант Хьамза вакхо. Элча, Ӏалайхиссалам, цунний Хьамзан юккъехь маса шо хилла? Ши шо бен ца хилла. Ши шо бен хан ца хилла, яъни жима гергара хилла иштта хенахь. Яъни Элча, Ӏалайхиссалам, цуьнан деваша ву Хьамза, Асадуллахь, Ухьудехь дӀакхелхина. И Хьамза Элчан, Ӏалайхиссалам, хенан гергара хилла уллера. Цуьнца вакхийна, яъни хӀокху Хьалимату СаӀдичо хьалха вакхийна хилла ву. Изан оцу Сувайбас вакхийна элира вай Хьамза. ХӀокху Хьалиматас вакхийна Хьамза. Изан шинне агӀо, цуьнан молочный ваша, шуьрица ваша Хьамза вара Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. КхидӀа. وحصل له صلى الله عليه وسلم, пайхамарна хилира, وهو في بادية, цхьа болх хилира цуьнан боху, وهو في بادية بني سعد بن بكر. СаӀд бин Бакр церан оцу аренгахь, Элчан, Ӏалайхиссалам, цхьа болх хилира. ХӀун дара иза? حادثة شق الصدر, Элчан, Ӏалайхиссалам, кийра бекъар дара-кх иза. روى مسلم, дийцина, عن أنس بن مالك, Малик кӀант Анасах. Сахьихь Муслим чохь ду хьадис. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элча хилар, أتاه جبريل عليه السلام, цунна тӀедеара Жабраил малик, وهو يلعب مع الغلمان, кегий берашца иза ловзуш Ӏаш волуш. Элча, Ӏалайхиссалам, хӀокху цуьнан дедас, оцу Хьалимате дӀа а велла, кхин а вайта дӀавигина вара кхин бадият. Цигахь цуьнан берашца, оцу Хьалимат берашца, кхидолу шен оцу бавадехь болу берашца ловза а ловзуш кхуьуш ма бу уьш. Зайна чу гар лаьтташ ма бу, бавадехь болу нах вай ма-аллара ловзуш, дӀауьдуш ма бу уьш. Уьш шайн уьдуш лелаш болуш, оцу кегийчу берашца уьдуш волуш, فأخذه, Жабраил малик хьаийца хьалецира иза, فصرعه, лаьтта охьа а тоьхна, فشق عن قلبه, цуьнан дог дийкъира цо. Бераш массарна гуш долчу гӀо охьа а виллина, кийра батӀа а бина, цу чуьра дог хьа а эцна, فاستخرج القلب, дог арадаьккхира цо, яъни цу чуьра дог хьа а эцна, бераш массарна гуш долуш. فاستخرج منه علقة, дог датӀа а дина, цу чуьра цхьа кхаллал жижиг кусок хьаяьккхира оцу Жабраил малика оцу дага чуьра Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. فقال, Жабраил малика элира: هذا حظ الشيطان منك. ХӀара шайтӀан дакъа ду кху чохь долу хьоьгара. Яъни, изан дага чохь Элчан, Ӏалайхиссалам, долуш долу цхьа Ӏалакъа, яъни цхьа кхаллал дага чуьра и кусок хьаяьккхина, Жабраил малик охьакхоьссира, и цӀийна кусок Ӏаьржа меттиг яра иза. ХӀара шайтӀано чу васвас деш йолу меттиг ю хьан дага чохь. Изан оцу хьадис санна аьлла Ӏелимаш наха, хӀора адамийн дага чохь шайтӀо васвас деш йолу меттиг ю. И муха хаьа вайна, Элчан, Ӏалайхиссалам, дага чуьра и хьаяьккхина дӀаяккхар, цунна цкъа а шайтӀаниг васвас ца дай цунна дага чу. Маъсум волуш элча и волу дела, АллахӀ Дала шен элча, Ӏалайхиссалам, жималлехь дуьйна ларвеш, Жабраил, Ӏалайхиссалам, амин даийтина, цуьнан кийра батӀа а бина, цуьнан дог хьа а даьккхина, оцу берашна ган гуш, датӀа а дина, цу чуьра и Ӏалакъа хьа а яьккхина, Ӏаьржа дӀакхоьссира цо. هذا, яъни хӀара ша хьаяьккхинарг, حظ الشيطان منك. Хьоьгара, яъни, хьуна чу васвас деш долу шайтӀан дакъа ду дага чу. ثم غسله, и дог дилира цо. في طست من ذهب, дашочу тас чохь, яъни дашочу тесахь, оцу Жабраил малик дилира элчан дог, بماء زمزم, замзам хица. Иза замзам езал юха гойту вайна, элчано и билгалдарца. ХӀунда аьлча Жабраил малик дуьллуш долу хиш уггар деза хи хилча бен, ялсамани чуьра хи деанера ца боху, Нил тӀера хи деанера ца боху, Фурат деанера ца боху, гӀу чуьра дара ца боху, ماء زمزم, замзам хица Дала дилийтинера цунна дог. ثم لأمه, юханехьа цуьнан метта чу диллира цо, ай, цӀандина, дӀа а тегна, яъни дог тӀе гулдина, датӀийна ма ду иза. АллахӀ Дала, Ӏади хӀума дац иза, обычно хӀума дац, дог хьадаьхна лийр ма ву адам Ӏади. АллахӀа, إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. АллахӀа омранца деана дара иза. Иза цунна и сийлалла елла волчу АллахӀа, цунна и дахар делла волчу, цунна са кхоьллинчу АллахӀана хала дац, и ца валийта, Цуьнан дог ара а даьхна, цу чуьра Ӏалакъа дӀа а кхоьссина, хӀара шайтӀан васвас деш йолу меттиг ю. Яъни цуьнан чип ю, кху чу закачать йо цо ша йолчу информаци. Яъни васвас. МаьӀнан таханлера ойла ца. И хӀума хьаяьккхина, элчан, Ӏалайхиссалам, даг чуьра дӀакхоьссира, хӀара шайтӀан васвас деш йолу меттиг ю, дӀаяьккхи вахча. Яъни, всё, блок ю, кху дӀа шайтӀан васвас дац. Замзам хица. Дила а дилина, дашочу тесахь. Цул тӀаьхьа тӀе а гулдина цуьнан дог, вовшах латийна, ثم أعاده في مكانه, ша хилча и дог чу а диллина, и меттиг дӀа а тергадина, дӀадахара малик. وجاء الغلمان يسعون إلى أمهم, яъни шайн нане кхойкхуш бевдда баьхкира и бераш, и болх гина болу, яъни диъри. فقالوا إن محمدا قد قتل. Цара элира: «Мухьаммад вийна, Мухьаммад вийна», аьлла. فاستقبلوه, дӀахьуьйту дуьхьал бахара уьш цунна, وهو مقتنع اللون, жима бос хийцабелла вара. Цхьа а ма кхин гуш хийцам бацара цунна тӀехь, жима бос юьхь тӀехь хийцабелла вара иза. قال أنس, боху хӀинца хьадис рави ву, дийцина ву, رضي الله عنه: وقد كنت أرى أثر ذلك المخيط في صدره. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, некха тӀехь и дог хьадаьккхина йолу меттиг, дӀатегна меттиг ю, юха тӀе а латийна. Элчан некха тӀехь шена гина ду иза, элчан, Ӏалайхиссалам. Дог хьадаьккхина бохуш, элчан дийцина ду и дийцар. Анас боху шена, элчан, Ӏалайхиссалам, некха тӀехь и сиз, и дог даккхачу хенахь батӀин болу кий, цуьнан сиз тӀе Ӏоттавелла ву ша, яъни шена гина ду и сиз. Цунна хӀунда гина иза? Элча, Ӏалайхиссалам, коч яьккхина нахана юкъа цкъа лелаш ма вацара. Вацарий? Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайийюн ма вара, чӀогӀа эхье вара иза. Цкъа а цуьнан дегӀах чӀор гойтий нахана, яъни еха пхьош долу хӀума лелош. Яъни адамах, тӀаккха. Элча, Ӏалайхиссалам, цунна и меттиг гар бахьана хӀун ду? Анас 10 шарахь элчанца, Ӏалайхиссалам, хадим хилла ма ву, цунна хьадалча хилла вуй, цуьнан нанас хьавалийна, элча Мадинате веанчу хенахь, хӀара кӀант хьуна хидматан, яъни хьуна хьалхара хьадалчан лур вара ша, хӀара хьайца витахьара аьлла, цуьнга хьавелла вара иза, варий? Иза элчанца, Ӏалайхиссалам, даим Ӏаш ву, жима а хилла 10 шо долуш. Коч хуьйцуш, кхидеш, хӀума хьая, дӀало, ламаз оьцуш, тӀе хи дуттуш. Яъни эцу хьолехь цунна гина жима стаг волуш. Цунна даг тӀехь болуш болу дог хьадаьккхина меттиганца тӀе Ӏоттавелла ву ша Анас, радияллаху анху. ثم أشفقت عليه مرضعته فأعادته إلى أمه. Кхераелира, Хьалима ю иза. Кхера а елла, шен вакхош волу кӀант юхаверзийра цо шен нене, яъни Аминате дӀавелира цо. وتوجهت به أمه إلى المدينة. Яъни, эцу элчан, Ӏалайхиссалам, нана йора иза, Аминат, йирзира لزيارة أخوال أبيه. Шен ден-ненахой болчу ягӀа елира иза Бани Ӏадий ибн Наджар тайпа ду иза. Уьш болчу Мадинате Ӏаш хилла, уьш циге зерате дан ягӀа новкъа елира Аминат шен кӀант эцна, Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам. Цига ягӀа а яхана, цхьаболчара аьлла кхечу дийцарехь, яъни оцу Мубаракфуричо, цуьнан сиратехь, Аминат, элчан, Ӏалайхиссалам, да Ӏабдулла, и дӀавоьллина каш тӀе хӀотта яханера аьлла дийцина. Яъни шу майрачун каш тӀе хӀотта гӀур яра ша. Ӏабдулла дӀакхелхачу хенахь, элчан, Ӏалайхиссалам, да, маса шо хуьлу цунна? 25 шо хуьлу цунна. 25 шо долуш жима стаг хуьлу. Цуьнан нана дӀакхелхачу хенахь, 21 шо долуш жима зуда хуьлу. Изан шен хӀусамненан каш тӀе хӀотта яхана аьлла цхьаболчара, яъни Мубаракфуричо цу тӀе хьадала, Рахьикъул Махтум чохь. Амма кхузахь кхо шен ден-ненахой уьш цигара хилла, Бану Наджар. Уьш цига яхана яра иза. Муьлххачу агӀо 10 яханехь, уьш яханехь, Мадинате яхана яра кхуза. Цигара юха йогӀучу хенахь, وبينما هي عائدة, юха йирзина хьайогӀуш йолуш, أدركتها منيتها, шен ялар кхеттира цунах, яъни къадар кхел тӀекхечира цунна. في الطريق, оцу новкъахь. فماتت بالأبواء, Абва олуш йолчу юьртахь и елира, ودفنت هناك, цигахь дӀайоьллина ю иза. И Абва юрт ю иза. Оцу юьртахь ца хилла, юьртара арахь кхидолу дийцаршкахь, тӀе нах кхочушехь йоцуш яра иза, еллачул тӀаьхьа цигара олу гена ца хилла иза. Оцу Абва юьрта уллехьа хилла уьш, цхьана вадехь, цигара нах юха баьхкина кхуьнан гергарчара, цига дӀайоьллина ю иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаш санна цхьана дийнахь Мадинатера Макка вогӀуш цига Абваъе кхаьчча хенахь, Шен ненан зерат дан цуьнан каш тӀе а вахана иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цигахь чӀогӀа велха а вина иза, берриг асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, шаьш Элча, Ӏалайхиссалам, цунна велхар ду. ЧӀогӀа сов даьлча, шаьш дерриг делхийра цо, Элчана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь цунна доӀа дан, деха, Дала пурба ца деллера цунна, Дела цхьаъ вар дин тӀехь йолуш елла йоцу дела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цигахь цуьнан нана елира цӀа бохурчу меттехь. Къарьятун ю иза байна Макката вал Мадина, Маккан, Медина юккъехь цхьа юрт ю иза, ва хӀия акърабу илал Мадинати, Мадинатан мелла гулгахь ю иза. Лахахь ду шуна цунна. Юха. Ва лисанул къадар якъул, оцу кхелан матто аьлча санна дара-кх боху. Лисанул хьал, хьалха цу дуьнен тӀе вала виъ бутт хьалха да дӀавели цуьнан, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. ШолгӀа хӀинца цуьнан 6 шо долчу нана дӀаели цуьнан. Оцу хьоло аьлча санна кхетара вай боху, и кхело аьлча санна дара-кх и боху. ХӀазал гӀуламу ла юассиру Ӏалайхи абуху ва уммуху би навӀин минат тарбия. Я нанас, я дас а цхьанне декъехь и кхио везаш, и Ӏалашо везаш, хӀума доцуш, и дӀадаьккхича санна цаьргара. Валлаху Ӏазза ва джалла ятавалла тарбиятаху ва тахзибаху. АллахӀ Дела вара тӀехӀоьттинарг и кхио, и Ӏамо а. Вал аксару, дукхахберш, Ӏала анна вафата уммихи Амината кана, Аминат ялар хилла аьллачу тӀехь бу дукхахболу Ӏеламнаха. Ва лаху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчан долуш, минал Ӏумри, дахарх, ситта санаватин, 6 шо. Элчан 6 шо кхаьчча хан дара аьлла иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Фа хьаданатху Умму Айман. Оцу Умму Айман догӀу вай йийцина йолу дуьххьара церан ден хилла лай ю-кх иза. Цо кхебира элча, Ӏалайхиссалам, 6 шо долу элча кхебира бохург. Шегахь а бина, цигахь тесна Ӏад ца вуьтуш, и кӀант эцна Макка хьаеара и Умму Айман. Ва каффалаху джаддуху Ӏабдул-МутӀалиб. КхидӀа и кхабар тӀелецира шена Ӏабдул-МутӀалибс. Ва ракъа лаху рикъатан лам таӀхьад лаху фи валадихи. Шен берашкахь цкъа а ца бина тергам бира элчанега, Ӏалайхиссалам, оцу Ӏабдул-МутӀалибс. Цуьнан дедас шен бераш ца лелийначул чӀогӀа лелош вара и кӀант, шен кӀентан. Яъни, уггаре шен берашна юкъахь дукха везаш Ӏабдул-МутӀалибан, цуьнан да Ӏабдуллах вара, оцу цуьнан децачул а чӀогӀа лелош, кӀеда-мерза вара цуьнца и деда. Яъни, шен берашал а чӀогӀа везаш лелийра цо элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Йо, хӀуъа Ӏабдурраззакъ дийцина фи мусаннифихи, шен мусанниф чохь, жайни чохь, Ӏан МаӀмари, Ӏани Зухри, МаӀмар мила ву, Бухаричун шайх ву, Ӏани Зухричух дийцина аьлла. Къала, цо элира, Зухричо: «Сумма тувуффият уммуху, фа ятима фи хьиджри джаддихи». Цул тӀаьхьа цуьнан нана елира, яъни, цхьа дийцар хьадохьуш волуш ву, ю меттара къитӀа ю-кх вайна цхьа яьккхина. Цул тӀаьхьа цуьнан нана елира, и волавелира бобер долуш, фи хьиджри джаддихи, шен деден хӀусамехь, яъни шен деда урчохь. Фа кана, хиллера иза, ва хӀува, иза, гӀуламун волуш, жима волуш, яъти висадата джаддихи, шен деден куз тӀе ваха хууш хиллера, фа яджлису Ӏалайхьа, цу тӀе ваха хууш. Фа яхруджу джаддуху, цуьнан деда ара волуш хиллера. Фа такъулул джарияту, оцу гӀарбашо алара, аллати такъудуху, и лелош йолу, цуьнга хьожуш йолу гӀарбашо алара: «Инзил Ӏан висадати джаддик», хьайн деден куз тӀера ваха восса, кӀант, аьлла. ЙоӀ аьлча, джарияту аьлча. Фа якъулу Ӏабдул-МутӀалиб, тӀаккха чоьхьа ваьлча Ӏабдул-МутӀалибс алара: «ДаӀи ибни, виталахь сан кӀант», олий. «Фа иннаху юхьиссу би хайрин», дукха диканаш шегара схьадевр дерг ву хьуна иза. Яъни хӀара куз биллара, куз тӀе хаар бохург ду, обычно Ӏади чохь ваха тесна болу куз тӀе муьлхха бер ма лелий. ХӀара оцу Рахьикъул Махтум чохь кхин деха дийцина цо, Ӏабдул-МутӀалиб, оцу фи зилли КаӀба, оцу КаӀбанна ӀиндагӀехь ваха хууш, ваха тосуш куз хилла, яъни уьш элий ма барий. ТӀаккха шен тайпана эла хилчи, иза муха-муха кхуьуш ваха кхуьуш, боваб санна ваха кхуьуш ма бац уьш, шен цхьа торжественный меттиг ю цунна ваха билгалъян. Цига шен куз тосий, и Ӏабдул-МутӀалиб бай тӀе хууш боцуш куз хилла. Цуьнан кӀентий хьан боху, кӀентий, веший, бераш, яъни церан тайпана баьчча ма ву яра. Цуьнан гондахьа ваха ховший, шайн совет делахь, шайн шура делахь, вистхилар делахь, шаьш кхидӀа дийр дерг делахь, ала вистхила, дагабовла, хьан а бохий, эццуш ваха ховша, цуьнан куз тӀе ваха ховш цхьа а вацара Ӏабдул-МутӀалиб бай. Цуьнан кӀентий бацара, яъни, шайн бакъонаш йолуш меттигаш хилла. Эцу куьйца тӀе хууш хилла вара Элча, Ӏалайхиссалам. Мубаракфури чу, Рахьикъ тӀе хьадаьлла иза. Цига Элча, Ӏалайхиссалам, жима ма ву иза, 6 шо долуш. Бераш ловзуш лаьтташ, эцу куьйца тӀе хьаладовлий, тӀап хьойжу, деда хуучу вахара. И цигара дӀа ма ваьллинехь, оцу жарето, хьалавала вахьа вас, оцу деде куьйца тӀе мукъа бере харцахь лелаш санна. Элча, Ӏалайхиссалам, жима волуш дуьйна харцахь лелаш, и вомаш цуьнца хилла ма дац. Дала эцу хьалаволий, охьахууш. Цуьнан оцу жариятас охьавосса эцу тӀера аьлча, шена хезча Ӏабдул-МутӀалиб виталахь шен кӀант. Яъни шен кӀентан кӀант ву-кх, виталахь шен кӀант олуш. КӀант, кӀент, кӀант. КӀент, кӀант, кӀант хуьлуш ма ву ден. Ден. Иза шен кӀант Ӏад виталахь, шех дукха хӀума, дика хӀума шех хьадер дерг ву хьуна иза. Я аьлла цунах. وثم توفي جده, цуьнан деда дӀакхелхира, Ӏабдул-МутӀалиб. ورسول الله صلى الله عليه وسلم غلام, Делан Элча, Ӏалайхиссалам, жима волуш. توفي عبد المطلب, дӀакхелхира, وكان عمر النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар дахар долуш, 8 سنوات, 8 шо. Мубаракфуричо 8 шо, 2 бутт, 10 де дара аьлла, деношца билгалдеш жайна. Ӏамматан 8 шо. فكفله شقيق أبيه, цуьнан ден шакъикъ мила ву, нанас дена вина ваша бохург ду иза. Цуьнан нанас дена вина, цуьнан ден Ӏабдуллахьа нанас дена вина ваша Абу ТӀалибс кхебира кхидӀа. Бохург ду, Элчан, Ӏалайхиссалам, да Ӏабдуллахь вара, цуьнан деваша шакъикъ хилчи, Ӏаммун шакъикъ мила ву? Нанас дена вина деваша. Ӏабдул-МутӀалиб кхин зударий ма хилла. Ишттанаш царах воцуш, шен нанас дена вина девеший, цо кхебира, Абу ТӀалиб вара иза. وكان به رحيما. Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа кӀеда-мерза, къинхетаме вара иза. وكان مقلا في الرزق. КӀезиг таро йолуш вара иза, яъни дукха таро йолуш, ахча долуш вацара Абу ТӀалиб. فعمل النبي صلى الله عليه وسلم برعي الغنم, уьстагӀий даржош болх бора Элчано, Ӏалайхиссалам, مساعدة منه لعمه, шегара оцу шен девешина гӀо деш. ХӀинца жима волуш, Элча, Ӏалайхиссалам, кхобуш тӀелаьцна ву цуьнан девашас. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀо вели уьстагӀий даржош, ахча доккхуш, ахчанца гӀо дора шен девешина. Кхунна рицкъ латтар тӀехь, кхидолчу тӀехь чӀогӀа къинхетаме волуш, шен берашчул дика хьожуш вара Абу ТӀалиб Элчане, Ӏалайхиссалам. Элча, Ӏалайхиссалам, цуьнан иждивенехь ца хилар цхьаъ, яъни ахча цуьнга доккхуьйтуш шена цхьа Ӏар, мукъа Ӏар ца хилар гойту, цо жима волуш дуьйна къахьега дезар, болх бан безар, хӀума лаха дезар гойту, цо Элча, Ӏалайхиссалам, араваьлла уьстагӀий даржош, цунах даьккхина долуш долу ахча шен девешига дӀа а луш, цул тӀаьхьа цо кхунна тӀехь харж ян, я шена оьшуш долчу хӀумангахь цо харж ян. Элча, Ӏалайхиссалам, шен девешина гӀо деш вара иза. عن أبي هريرة رضي الله عنه. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, عن النبي صلى الله عليه وسلم, Элчано. قال, Элчано аьлла: ما بعث الله نبيا, АллахӀ Дала цхьа а пайхамар ваийтина ма вац, إلا رعى الغنم, уьстагӀий даржош хиллий, жаӀу хиллий. Яъни уьстагӀий даржош хилла ша волу пайхамар, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. فقال أصحابه, Элчан асхьабаша элира тӀаккха: массо а Дала мел ваийтина волуш волу пайхамар уьстагӀий даржош хилла аьлча, Дала ваийтина а вац пайхамар уьстагӀий даржош бен аьлча, асхьабаша хаьттира цуьнга: وأنت, хьо хилла уьстагӀий даржош, Элчан? Кхарна дагавогӀуш, и даӀват дан волавеллачу хенахь, дуьххьара Хадижат ялийначул тӀаьхьа, царна Элча, Ӏалайхиссалам, уьстагӀий даржош гина ма вац амма. Яъни, тӀаккха цара, царна шайн дага ца догӀуш хилла дела боху. Хьо хилла, или ансарш хилла, мегаш Мадинатехь бу, цуьнан хьал цигара ца девзаш. Хьо хилла уьстагӀий даржош аьлла. نعم, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам. كنت أرعاها, и уьстагӀий даржош вара ша, على قراريط لأهل مكة. Оцу къарарит меттехь, оцу Маккин охӀлун уьстагӀий даржош вара ша. И къарарит аьлчи, кхуккхахь цхьаболчара, дукхахболчара меттиг ю аьлла иза. Къарарит олуш, цхьана аренгахьа, охӀлу Макка уьстагӀий даржош вара ша аьлла. Цхьаболчара аьлла, и къарарит бохуш долу хӀума Ибнул Джавзис аьлла дора, и къарарит бохуш долу меттиг бохуш долу хӀума Маккарчаьрга хаьттича царна цхьанне евзаш меттиг яц иза. Яъни, меттиг яц иза. Иза къират бохучух ду, динарах цхьа часть ахча ду иза. Оцу хӀора уьстагӀах къарарит аьлла жамӀ далийча, яъни элчано, Ӏалайхиссалам, хӀора уьстагӀах баӀду динар, динарах цхьа баӀд хьа а оьцуш мах. Яъни 10 уьстагӀ бажийча, масала, 1 динар луш баттахь. ТӀаккха определённо ши уьстагӀий жа хьа а оьцуш, дӀа а оьцуш, цунах и мах луш аьлларг ду, и къарарит аьлларг аьлла Ибнул Джавзис цигахь. ХӀунда аьлча и къарарит бохуш волу хӀума ахӀлу Маккат ла яӀрифуна залик, яъни меттиг, и меттиг хилла аьлла, цигарчаьрга хаьттича цхьанне евзаш меттиг яц, и хиллехьара, и хир яра аьлла. Ибнул Джавзис аьлла иза. Джузъун мин ад-динанирах ду иза. Яъни динарах цхьа дакъа хьаоьцура ша цхьа уьстагӀ бажор. Валлаху аӀлам. وعن جابر بن عبد الله, яъни хӀокхахь вайна оьшуш йолу шахӀид, элча, Ӏалайхиссалам, уьстагӀий дажош хилар жима волчу хенахь. Цхьана шен девешина гӀо деш. ШолгӀаниг Джабир дийцина хьадис ду, ибн ӀабдиллахӀ, قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم, тхо дара элчанца цхьаьна, بمر الزهران олуш йолчу меттехь, موضع قريب مكة, Маккан гергахь цхьа меттиг ю, Марру Захран олуш. نجنى الكباث, хурманаш схьагулъяйтира шаьш. نجني الكباث, кабас иза хурманаш ю аьлла, кегий хурманаш. Уьш, نجني бохург نقطف, хьайохуш дара шаьш. Или охьаэггаш лахьош дара шаьш хурманаш. فقال, пайхамар элира, Ӏалайхиссалам: عليكم بالأسود, Ӏаьржаниг лахьелаш аьлла. Хурманаш бухара, Ӏаьржа-Ӏаьржаниг хьаэцалаш аьлла. فإنه أطيب. Иза чӀогӀа дика ю шуна, Ӏаьржаниг чӀогӀа дика хуьлу шуна. فقيل, вукхара элира: أكنت ترعى الغنم؟ УьстагӀий дажош хилла ма вац хьо? Яъни цара хӀунда аьлла? УьстагӀий дажош болу нах хиллера арахь, эрна арахь, иштта лаьтташ йолу, хьалавелла йолу, цхьанна долахь йолчу хурманаш, цу бухара охьаэггаш, хурманаш, цига буху а воьдий, ӀиндагӀехь шен уьстагӀий дажочу хенахь, де дохка ма-деллалц буху а воьдий, ӀиндагӀ хуьлу цунна, цигара шен охьаэггара хӀуманаш лахьа а еш, уьш юуш хилла уьстагӀий дажош болчу наха. Изан шаьш оцу Марру Захранехь, дукха хьолахь оцу уьстагӀий дажош йолу жаӀу, бежаӀу, эмкалхьуй, цара и дажош болчара, цу буху а богӀий, юуш лахьош ю уьш. Изан вукхара боху, элчано, Ӏалайхиссалам, иштта аьлча диккхат ма ю, хӀунда аьлча даим уьш до Маккахь Ӏаш я шахьарахь Ӏаш болчу нахана, цара юуш хӀумаш яц уьш, церан шайн хурма а ю юуш, шайн даар ду церан, хӀара хӀумаш юуш бац уьш, цхьа акхор санна, акхо яьлла хӀума санна ма ду и церан гергахь. Изан и хӀумаш юуш ша, церан сарташ евзаш и валахь, изан уьстагӀий дажийна хила везаш ву царна гергахь. Цундела цара хаьттира цуьнга, элчане, Ӏалайхиссалам: أكنت ترعى الغنم؟ УьстагӀий дажош хилла ву хьо? قال, элчано элира, Ӏалайхиссалам: نعم, ву. Цунна девзаш хилла хибратца. وهل من نبي إلا رعاها؟ Цхьа а пайхамар вуй, уьш дажийна бай, аьлла элчано. Яъни массо а пайхамар дажийна уьш бохург ду цунна. هل من نبي إلا رعاها؟ Цхьа а пайхамар вуй, уьш дажонца, уьш дажийна бай. ثم اشتغل صلى الله عليه وسلم بالتجارة. Элча, Ӏалайхиссалам, цул тӀаьхьа чу вуьйлира йохк-эцар ярна тӀе. ХӀара уже воккха хиллачул тӀаьхьа ду, 30 шо ди хьаваьлча. Цхьаболчара 30 шо долуш, цхьаболчара 5 шо аьлла, дуьххьара цунна йохк-эцар йолаелира. Цхьаболчара кхин жима волуш аьлла. روى عبد الرزاق дийцина في المصنف чохь, шен жайни чохь, عن معمر عن الزهري чу, Маъмар шена дийцира, Зухри чу дийцина аьлла. في سرده للسيرة, шен сират юьйцуш долу жайнехь, قال, цо элира: فلما استوى, и воккха хиъна ваьлча, وبلغ أشده, шен чӀагӀалле и кхиъначу хенахь, элча, Ӏалайхиссалам, 30, 35 шо ду, жима стаг чӀагӀо хан. وليس له, цунна дацара, كثير مال, дукха даьхни, тӀехдаьлла даьхни дацара элчан, Ӏалайхиссалам. Шен хене валла хӀума дара цунна, тӀех даьхни дацара, гулдина таро. استأجرته خديجة ابنة خويلد. Оцу Хувайлад йоӀ Хадижатца йолах лецира элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена, إلى سوق حباشة олуш йолчу сукъ Хьаббашате йохк-эцарна. وهو иза سوق بتهامة олучехь йолу базар ю. واستأجرت معه رجلا آخر من قريش. Къурайшех кхин цхьа къонах лецира цо иштта йолах. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла, وهو يحدث عنها, оцу Хадижатах лаьцна ша дуьйцучу хенахь: ما رأيت من صاحبة أجير, ЙолахӀ стаг лаьцна волчу, ялан стаг лоцуш йолчу зударех цкъа а цхьа а гина ма вацара шена خيرا من خديجة, Хадижат санна дика адам. Иза элча, Ӏалайхиссалам, йолан лаца а лаьцна, ахча а луш, шен къепил йохьуьйтуш, шен къепил дӀа а юьгуьйтуш, шен дӀаяьхьна долуш долу баккхалш, шен дӀаяьхьна йолу ма, иза сайийта, цу тӀехь рицкъ гулдайта, элча, Ӏалайхиссалам, векал ву, цуьнгара йолах вахийтара Хадижат. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен дийцарехь хьахадира иза, ял йоккхуш йолах цхьа стаг вахийтарехь, ял йоккхучарах ма вацара Хадижатал дика цхьа а, яъни дика ял луш зуда яра иза. ТӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ليس له كثير مال, дукха даьхни дацара цуьнан. نعم. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, منذ الصغر, вай хьаэцча, жима волуш дуьйна, бо бер долуш дуьнен чу ваьлла ма вара иза. Вайна дуккха а дийцаршкахь, хутӀбанашкахь хезна хьадисаш, сахьихь долуш, бух болуш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, муха Ӏийна, кхаа баттахь чохь Ӏайшас дийцина, радияллаху Ӏанхьа, шайн чохь пеш ца латайора аьлла, екъа хурман тӀехь, хи тӀехь Ӏаш дара шаьш. КӀай бепиг диъний элчано, Ӏалайхиссалам, шега аьлча Ӏайшас, диъний, цунна ган а ца гина иза аьлла. Яъни ца гина боху ду, кхечанхьа газа вац иза, шен чохь ца гина элчанна, Ӏалайхиссалам, ша цуьнца мел ваьлла. Амма Ӏайшат хӀижрат динчу хенахь дуьйна, цо ялийна хӀижрат дечу хенахь дуьйна, элчанна, Ӏалайхиссалам, бусалба хилла иза. ХӀетахь дуьйна хьан дагардичи, шайн чохь боху Ӏайшас, кхо бутт дӀабалара, кхуза бутт цӀинлуш, шайн чохь пеш ца латош, яъни бепиг ца деш, я чорпа ца еш, кхин ца еш, екъа хурман хи тӀехь элча, Ӏалайхиссалам, Ӏаш. Иза эццахь хӀун тарло цхьаболчарна, элча, Ӏалайхиссалам, اضطراري къе хилла. ХӀинца вай цхьаверг муха хуьлу, цхьа таро, недостаток йолуш, ахча ца тоьуш, хьалан къе, лайкъа йолуш. Элча, Ӏалайхиссалам, иштта къе цкъа а хилла вац. Цкъа а хилла вац иштта къе элча, Ӏалайхиссалам. ХӀунда аьлча жима волчу хенахь дуьйна йохка-эцарш еш, мехкашкахула Шема дӀа а воьдуш, хьа а вогӀуш волу ден кӀант вара и цхьаъ. И веллачу хенахь цунах дукха хӀума ца йиснехь, шайна хене бовлу, оццул хӀума йоцуш дукха нах ма бара. Эмкал а, вир а, лай а, кхин даьхни диснера цхьа кӀеззиг. И да дӀаваьлла аьлла хезначул тӀаьхьа, кафалат цуьнан дедас хьан ца эцнера, Ӏабдул-МутӀалиб. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дедас кхобуш, цуьнан деда къе стаг хилла ма вай, 100 эмкал хӀора шарахь йийна нахана дӀалуш волу стаг къе вуй, тахана 100 эмкал йолу стаг къе стаг ма вац. Яъни, дайкъа бохуш волу гаттонгахь къелли тӀехь вуй 100 эмкал долахь йолу стаг, причём йийна дӀаяла йиш йолуш. Бухахь цхьа а эмкал ца юьтуш, тӀаьххьарле эмкал урс хьокхуш ма вац, 100 эмкал дӀаелча кхин юьсуш ма ю цунна, юха шара е еш ма ю 100 эмкал. Иза хьол тӀехь волчу стеган хӀусамехь кхиъна ма ву элча, Ӏалайхиссалам, жима волуш дуьйна. Цул тӀаьхьа Абу ТӀалиб, вай алахь цуьнан хьал кӀезиг дара аьлча, догӀу кхин болу элий санна дукха таро яцара бохург ду иза. Иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, жима волуш дуьйна таронна тӀехь кхиъна а ву. ШолгӀа цо элча, Ӏалайхиссалам, Хадижат ялийначу хенахь, оцу Макки чохь цул ехаш стаг хилла ма яц. И дерриге даьхни, ша цунна дола ма елла элчане, Ӏалайхиссалам, цо аьлла, шен даьхни хьан догӀу, ахь урхалла динарг, ахь цу тӀера харжинарг бай, цу тӀера ахь дӀадоьхкинарг дукхох деза шена ахь шен чохь дитинчул аьлла. Яъни хьан дуй шен даьхни. Цуьнгахь урхалла дара, элчанехь дитина дара цо. Элча-м вацара, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан ахчане, цхьанна ахчане хьашт дара. Шена элчано, Ӏалайхиссалам, деш долчу доӀанех ма ду иза: «Я АллахӀ, сан доьзална а, суна а рицкъ де ахь, дийнахь даъал». Яъни нахе еха а ца езаш, шайна цкъа даъал хӀора рожехь рицкъ де ахь шен дахар. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шолгӀа, хӀинца хьан Ӏайшатан дагавогӀучу хенахь, шайн чохь кхаа баттахь пеш ца латайора бохуш йолчу хенашкахь, элча اضطرارا, яъни вайга санна цхьа къелла кхаьчна къе хиллий оцу шерашкахь. Уьш гӀазоташ деш шераш ма ду уьш элчан, Ӏалайхиссалам. ХӀонсанехь кхин гӀо дакъа элчане хьалуш ма ю. Оцу хӀонсанехь гӀазотехь дакъа лаьцна волу цхьа стаг цхьана ваха хууш хилча, церан мел долчу даьхнех пхи гӀо дакъа хьаделча, элчане кара мел догӀуш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хайбар хьаяьккхича, кхин йолу гӀаланаш цара хьаяьккхича, тӀом бича, цигахь мел йолу хӀонсанах пхи гӀо дакъа элчане хьалуш, Ӏалайхиссалам. Амма Ӏайшас дийцина вукху хьадисехь, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къеллах ца кхоьруш харжеш вара иза. Цхьана стагана 100 эмкал лора цо хьавеача. 100 эмкал стагана яла йиш йолуш волу стаг, ша аслан къе ма вац иза. Кхеран чохь цо ца латаяра, яъни пеш ца латаяра, шен чу кхоьхьуш вацара и даьхни, рицкъ. И ша мел долу шен кара догӀу нахана дӀалуш вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь. Цуьнан асхьабаш и ма-виццара, сийдолу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа а хилла, я хир волуш вац, и санна комаьрша волуш стаг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Инзаре комаьрша стаг хилла иза. Стаг тӀе а веана, къен нах, миска нах, дӀо бадавер, акха четар Ӏарбой, хьа а йохуш, элчанна Ӏалсан эмкал езара шена, дӀало цунна эмкал. Цхьа а иштта гӀазот хилла хьаеана хӀонснаш, хьа а йохьий, пхи олу дакъа, ерриг цуьнгахь ма ю. Ерриг дӀа а йоькъий, цхьана дийнахь эрташ уьстагӀ, Ӏалайхиссалам, цхьа уьстагӀ хьа а битина шена. Цунах урс хьаькхна. И уьстагӀ берриг вовшах баьккхина, нахана дӀа а беккъа, хьалхара цхьа тӀе а дохьуш, чу вогӀуш вара. Шадолу дӀа а декъа, элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏайшас элира цуьнга: «Я Мухьаммад, шадолу дӀа декъачул тӀаьхьа цхьа уьстагӀ бара вай, иза бен а бина дӀа а бекъна, цхьа тӀе а диси вайна». Цхьа тӀе диси вайна, Ӏайшас аьлча: «Я Ӏайша, элча, Ӏайшас, и тӀе дайна ду хьуна, ша дӀа мел елларг и ма ю вай». Яъни ша дӀаелларг и вай ю хьуна, къематдийнахь хьакхарор ю. ХӀара тӀе дуй ша чу деана долу, Ӏайша, дайнарг хӀара ду хьуна, хӀара вай дац. ХӀара вай дийначул тӀаьхьа дӀадер долуш ду, амма вай долу дӀадекънарг дуй, иза вайниг ду хьуна ша. Яъни иштта кхетийна цо элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза вай санна къаьллий тӀехь къе элча, Ӏалайхиссалам, цкъа а хилла вац. Элча даимна дукха хьал карадогӀуш хилла ву. Амма къаьллах ца кхоьруш Делан некъахь харжа еш комаьрша хилла ву вай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела цуьнан суннат лаьцначунна тӀехь ду, цуьнан комаьршалла делахь, цуьнан хаза гӀиллакх делахь. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан гӀиллакхашха ма дийцира вай, цкъаллига вара цкъа догӀу юьххьехь дийцира вай элчан ахлакъаш. Стаг шега вистхилча, агӀор дӀахьаьжча, цкъа а вистхилла вац иза. Ерриг шен дегӀаца корпус царна тӀеверзара стаг лоруш. Цо дуьйна цуьнга доьхна хӀума делахь, цкъа цо къамел дина валлалц цуьнга ладугӀура цо. Хаза хир долчу гӀиллакхех ду иза. Адаман даимна, бусулба хилчи, керста хилчи, мила хилчи, стагана дуьхьал къежаш вара. Яъни церан мазхӀаб, яъни боху ду, церан керстанал, церан ширк, и долуш долу хӀума, и толош вистхуьлуш вацара и цара, и хӀума дечу хенахь царна къежаш. Амма делахь адаме вистхуьлучу хенахь, юьхь тӀехь къажар дара элчан, Ӏалайхиссалам. Хаза вистхилар дара цуьнан, багара нур дуьйлуш санна, цкъа а гӀо дерг дийцина вац, боьха дерг дийцина вац. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀиллакхаш хьовса а хьовсуш, цуьнан дегӀан куцаца, яъни цо тӀедухуш долу хӀуманца, цо маттаца олуш, цо адамашца лелош йолу муӀамала, цунах муьлхха а вай цхьацца гӀиллакх хьовса а хьовсуш, хӀораммо шена-шена касбий долу гӀиллакхаш, яъни фитри Дала хьуна чудехкина гӀиллакхаш хуьлу, я къоман юкъахь даьржина гӀиллакхаш хуьлу ахь лелош. Ахь элчано, Ӏалайхиссалам, дина аьлча, хьан а эцна лелош долу гӀиллакх ахь хьайн къоман юкъе дахьаш, хьайн юьрта, хьайн шахьар, хьайн кӀотар. Ахь дахьа а даьхьна, элчан, Ӏалайхиссалам, гӀиллакх цигахь денбехь, хьо хир ву наха и хьоьга а хьожуш гӀиллакх леладахь. Къематдийнахь дийнахь элчан суннат хьо Ӏачу дендинчарах. Иза вайн тӀехь ду элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан гӀиллакхашка хьовса а хьовсуш, цхьацца гӀиллакх хӀора дийнахь шадерш ца лацалахь, жим-жим цуьнан некъах дагӀа хьовса, ваьш декъала хилар некъ лацархьама. Даккхар волу Дала суна, шуна гечдойла. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم.